Mootichi baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni xaa geeshsha Maganu kaa'leenna lame diro meddi tara daggino yannara Maganu qaale xiinxallinanni hee'noommo. Maganuno xaa geeshsha batise maassi'rinonke daafo su'misi maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa xaa geeshsha sase lamalara Daanieeli maxaafi aana Maganu qaale xiinxallinanna Maganuno addi asse maassi'rannanke ledo keeshshinoommo. Mite ikkitine xaa geeshsha tenne xiinxallo macciishshitinoyikkiri woy kayi sa'ino'neri heedhiniro Itiyo Agape Feesbuukete teessoy, Yuutiyubete teessoy, hattono Maganu qaali xiinxallo yitawo Telegiraamete teessoy afidhinara dandiitinanni. Badheggine macciishshitinara hattonino wolootaho iillita gede share like assate karsantinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Techo xiinxallonke birxichi ikkaahu shoolki xiinxallonke yaate From Furnace to Palace ከሚነድ እቶን እሳት ወደ ቤተ መንግስት ወይም ሲዳሙ afiinni booso giiray loogiya bubbay noo giiray mootete qaewa yaanno birxicho afidhino. Mootichu fajjo techono xiinxallonke assineemmohu Paaster Beyyene Baraasihu ledo ikkawo. Paaster Beyyene Baraasihu Kanaadaho Edmenteni katamira hee're xaa geeshsha lowo geya ninke ledo soqqamayi noo rodooti. Anino Atikilt Isaayyaasi yaamameemmo. Itiyo Agape Maganu qaali soqqanshora Paaster Beyyeneno anino wolootu roduuwino mitteenni soqqamma hee'noommo yaate. Ani noommohu Wodiidi Kooriyira Suwon yinanni katamiraati. Techo shoolki xiinxallo ledo assineemmo. Hatteera qummeessa nabbambe hedo soorrirankera albaanni Paaster Maganu addi asse kaa'lawonke gede huuccatto assawonke. Baxantino roduuwa addi addi yannara daganke mereero noo hajara Magano huucci'nanni Maganono galantanni dangoommonte gede xaano duucha Maganu albaanni huuccattote ikkineemmo hajubba heedheenna lame haja addi asse paasteri Maganu albaa shiqishankera xa'meemmo. Mitte daganke mereero noo lowo geya dadillissanninna hasaawissanni noo hajaati. Kiironsa naggi yitino meyaa roduuwinke xaa yannara noowa bade afate ayirrino daninniiti noohu. Addi addi manni anga hee're qaensa, ayiddensa, loosonsa xaada dandiinokki dani aanaati noohuna kuri kidnap ikke noo roduuwira woyim iggatu aana noo roduuwira Maganu addi asse mereero ea gede dagansa ayiddensa karsamara kaa'lansa gede gobbankeno Maganu addi asse la'ao gede paasteri huuccattote shiqishanke. Layinkitino xaano daganke mereero Itophiyaho qarqaraho noono gobbubbara kanchafaru duduwo macciishshinanni illeteno la'nanni hee'noommo yannaati nootina Maganu addi asse daganke la'ao gede ninkeno Maganuyiwa wodani hingammora kaa'lanke gede hingeemmo gede Paaster Beyyene huuccattote kayisanke baalunku Maganu albaanni huucci'no. Maganunkenna Annanke kalaqaanchonke nugusanke galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Xa tenne kaayyo iteennanke mitteenni gamba yine ate Maganu qaale ronsammora zuufaanekki hunda ate Maganinkera barxane sagandammora kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke konne roso jammarrummonkunni kayisse techo geeshsha addi addi ayinati doogoyi ati massagganni mito mitoote ayirriyo darga ayirriyorichi iillankeyote ati fiche kultayi tirtayi techo geeshsha Illenke fantayi techo geeshsha keeshshinoommo galatamme mooticha'ya. Ate wolqaati techo geeshsha ninke iillishsheyonketi dininkete. Xa tenne saate gobbankera Itophiyaho ikkayi noore ate ille la'ayi no. Lame coye haa'ne zuufaanekkiwa shinqeemmo mooticha'ya. Gobbankera Sidaamu akkawaawera kanchafaru leellayi no. Kuni mayira ikkihoro ninke dianfoommo. Manninkera konne kanchafare hunaati wolqa no yee dihedeemmo. Ati Maganu mereero eattora. Konne kanchafare dayino dargasi qolattora hunattora mannikkira loosire daafure galiyo mannira keere aattora angansa looso daafuronsa wolu itikki uminsatta gede loosidhiyora loosidhiyore wixidhiyore hunaare baala gatensa bunansa weesensa hayisso qaensa hunaare baala ati Maganu hanqattora keere aattonsara gobbanke keere daafira huucci'neemmo. Ati coyi'rittoro ikkaakkiri dino. Bubbe uurritawo dambalu uurrawo uurrona yittoro. Xa kuni kanchafarino ate wolqare aleedikkihura ati Maganu uurrisattora huucci'neemmo. Layinki hajo ate zuufaanera shiqinsheemmoti tiyo soodo mininsanni giddetenni tamaarawo mini fushshine haa'ne ha'noyi seenni mama nooro ma ikke nooro itayi nooro agayi nooro keeru nooro ateeti afootto mooticha'ya. Ninke wodani masiyo yaadiyo kunni seenni ayiddi annu ama hiitto nooro ateetilla afootto. Insara jawaante atto gede kaajjille atto gede ayiddinsara hakkoye seennenno noowa ati ate wolqa agartawo gede mininsa fushshituri konni seenni aana gudaate iillishshaakki gede Maganu ati wodaninsara coyi'ratto. Kuni seenni keeru keeraatunni mininsara ayiddinsawa loosinsawa higanna la'ne ate Magano galanteemmo yanna shiqishattonkera. Gobbankera Itophiyaho keere aatto. Mannu keeru ee keeru fulaawo gede. Timirte adhaa ooso keeru tamaarte e'awo gede. Gobbankera keere aattora huucci'neemmo. Keere huntaare ate afoottohu ate hayaattora. Mannu loosire itaakki gede keeru gale fulaakki gede assitaare ate hanqattora hayaattora huucci'neemmo. Xa tenne saate qaalekki fanneemmoteno ninkehano macciishshitaarirano wodanati fanattora Qullaawu Ayyaanikki mereeronke ikkara huucci'neemmo Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni. Ameen. Paaster Mootichu batise maassirohe. Baxantino roduuwa albano assineemmonte gede qummeessu base Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni nabbambe xa'monna dawaroteeti xiinxallonke assineemmohu yaate. Hakkuyi daafo Ingilizete afii nabbawate widira hige hareemmo. Greetings, brothers and sisters. This is Bible study in Sidama language from Ethio Agape Bible Study. God willing, we plan to diversify in different languages of Ethiopia and probably other countries as well. But in the meantime, we want to mention Blessed Studies in English, Amharic, Afan Oromo, Tigrinya in Ethiopian area. The English is done by Hope Sabbath School, which you can get from the YouTube or Facebook or their web address. The 3ABN Sabbath School panel, as well as the Amazing Facts and many others, do similar studies in different formats in English. In Amharic also, Hope Channel Ethiopia, Yetinbit Kal Ministry, Washington DC, Seventh Day Adventist Church, and others are doing in the social media and the internet, the YouTube, Facebook, as well as Hope Channel in television. Now, our today's Bible study memory verse for lesson 4, entitled From Furnace to Palace, comes from the book of Daniel, chapter 3, verse 17. It reads like this: Our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us from your hand, O king. It is in New King James Version, Daniel 3, verse 17. የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች፣ እንደምን ቆያችሁ? ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት የጀመርነውን በዳንኤል መጽሐፍ ላይ እያደረግን ያለነውን ጥናት እንቀጥላለን። ይህንን ጥናት የምናደርገው በሲዳምኛ ቋንቋ ቢሆንም በእንግሊዝኛ ቋንቋ፣ በአማርኛ፣ በአፋን ኦሮሞ፣ በትግርኛ፣ በዩቲዩብ፣ በፌስቡክ አድራሻዎች ላይ እንደምታገኙ ልንጠቁማችሁ እንወዳለን። በእንግሊዝኛ Hope Channel፣ Hope Sabbath School፣ እንዲሁም ደግሞ Amazing Fact፣ 3ABN ላይ፣ ሌሎችም ላይ ታገኛላችሁ። በአማርኛ ደግሞ Hope Channel ኢትዮጵያ እንዲሁም የትንቢት ቃል Ministry፣ ዋሽንግተን ዲሲ ሰባተኛ ቀን አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን ዩቲዩብ፣ ፌስቡክ አድራሻዎች ላይ ይገኛል። እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ በሌሎችም የኢትዮጵያ ቋንቋዎች ይህንን የማስፋት እቅድ አለን። እነዚህን ቋንቋዎች የምትናገሩ፣ የኢትዮጵያ የተለያዩ ቋንቋዎችን ማለት ነው፣ እና ከኛ ጋር ይህንን አገልግሎት ማገልገል የምትፈልጉ፣ የምትችሉ ካላችሁ ባካችሁ በአድራሻችን አግኙን። እንዲሁም ደግሞ እነዚህ ትምህርቶች ለብዙዎች እንዲደርሱ share በማድረግ፣ like በማድረግ አብረን እንድናገለግል በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ቅድም በሲዳምኛ ፓስተር በጸሎትም አንስቷል። ሁለት ጉዳዮች በተለየ መልኩ በአገራችን በጣም ትልቅ የጸሎት ርዕስ፣ የህዝባችን ልብ የከበደባቸው ነገሮች አሉ። እኛም በእነዚህ ጉዳዮች ላይ በጸሎት አብረን እንዳለን ለመግለጽ እንወዳለን። የታገቱ እህቶቻችን አሁንም ድረስ ቤተሰቦቻቸውን፣ አካባቢያቸውን አልተቀላቀሉም። እጅግ በጣም ልብ የሚሰብር ነገር ነው። እግዚአብሔር ጣልቃ ይገባል፣ በቅርብ ለቤታቸው ይበቃሉ ብለን እናምናለን። ጸሎታችንም ይቀጥላል። ሌላ ደግሞ ኢትዮጵያን ጨምሮ የተለያዩ የአፍሪካ አገሮችን የአንበጣ መንጋ ጉዳት እያደረሰ እንዳለ እናያለን፣ እየሰማንም ነው። እግዚአብሔር በዚህም ላይ በተለየ መልኩ ጣልቃ እንዲገባ ጸሎታችን ከአገራችን ጋር፣ ከህዝባችን ጋር ነው። እግዚአብሔር ያስበን። የዛሬ መታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከትንቢተ ዳንኤል ምዕራፍ 3 ቁጥር 17 ነው። እንዲህ ይነበባል። የምናመልከው አምላካችን ከሚነደው ከእሳቱ እቶን ያድነን ዘንድ ይችላል፣ ከእጅህም ያድነናል፣ ንጉሥ ሆይ ይላል። ይህንን ጥናት በሲዳምኛ ስለምናደርግ በሲዳምኛ በማንበብ እንቀጥላለን። Baxantino roduuwa, qummeessu base Daaneeli sasenna tonaa lamalate aana nooha Sidaamu afiinni nabbambe xiinxallonke widira sunfeemmo yaate. Togo yawo: Magansi'neemmo Magani giirantayi noo jawa giiranni gatisankera dandaanno. Angakkino gatisaonke, nugusa woma yiteota la'neemmo. Tenne aanaati addi addi hedo kayinsayi Paaster Leo Hasaawanke assineemmohuna Paaster hanni tenne hedo aana haransite background story woyim kuni hasaawi tini dhagge mama ikkiteyote yitaata nugusu uurrisiyo worqete misile leyo mitteenni assite haranchuyi worattonke. Techonke timirte hinkiilloonnihu haa'noonnihu Daanieeli maxaafa sayikki fooliishshonniiti. Tenne xagge beetekiristiyaane qaaqqimmanke jammarre ha'ne hee'noommorinna Maxaafu Qiduse egenninoommo manni seekkine anfoommo taarikeeti. Tini koye xaafantino xagge. Sayikki fooliishsho Daanieeli maxaafi sasu manni daafira coyidhanno. Sase Ibiraawuti daafira nugusu misiraare sagandeemmo yiteenna giirate tungoonni daafiraati coyidhahuna. Taaga la'nummo gede ikkiro nugusu haaqee haaqiirinummo haaqeesi hawantusi hakko gibbete giddo heedhaare baala haaqe'ya kulle koye qalle xa koye abbe haaqe'yanna haaqe'ya tiro kura shee gudeemmo'ne yee waajjishiishi shaano jammari. Daanieeli yanna uyie nugusu amareenna nugusu yanna uyinisi Daanieelira Daanieeli huucce huuccattonni nugusu haaqe Maganu kulisira la'noommo. Hatte haaqe aana nugusu haaqiiri haaqe misile laino. Misilete umi worqete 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 umo afidhino misile. Gagasosi birra, godowa naase, lekka mogole siwiila, woriido kayinni bushshanna siwiila lainota la'nummo taaga. Fichee tirayi mayyii worqete umi ateeti. Mitto barra barru daanno ate mangiste ubbaati. Ate mangiste ubbeenna wole mangiste hatteenni shiima geya maa'niteoti birru mangisteeti yinanniti ka'awo yee Meedooninna Faarisi mangiste Baabilooni mangiste tuggata kulino. Hakkuyi gedensaanni nugusu assaawa jammariyo minesi mare ofolle sammi assaawa keeshshe xa tini mangiste ubbaawo aneti togoo mangiste togoo huxxiitto ikke diigamawo yee ayi dikkaarichooti. Xaani maasseemmo yee hedi mangiste subbaakki gede maara calla umo calla ikkikkinni umu jammare lekkate geeshsha worqe afidhino worqete loonsoonni misile looseemmo. Taaga lai misile umoholla worqe naxa baalare gudisante umu jammare lekkate geeshsha worqete calla loonsoonni misile loosi. Jawa misileeti. Hojja leawo cigileeti. Leawo cigile hojja yaallo likkete aleen godowa lee cigileeti. Hattoo misile loose duuraho yinanni xawira hattee misilete maasso barra hattee misile loosino misile maassi'nanni barra gobba gashshitaare awuraajja gashshitaare beete mangistete akkawaawera heedhaare jajjabbano shiimaaddano wole gashshootu aana nookkire manna baala woshshiyo hatte misile maassantawa. Hakkii woshshe muuziiqa godo'litaare qixxeessinoonni, kiraare godo'litaari, xurumba afuuffaari, lamala addi addi ayinati muuziiqa godo'litaare qixxeessinoonni. Hakkuyi gedensaanni awaaje lallamboonni togo yine mayyiine lallamboyi? Muuziiqa godo'litaari muuziiqa godo'lita godo'la jammartaa wote xa koye kunni xawira gamba yino manni baalu ajuno akkaluno gashshootu aana noori baali barxa yee tenne nugusu uurrisino misilera uwe sagadawo gede. Wole doogoyi wolu qaali hattee misile magansi'rawo gede magano'yaati yee sagadate yaate. Hattee misile guwisi'rawo gede kulloonninsa yaate. Kunni nugusi wodanisi ikkayi harayi noota la'e. Ammanate hasi'riro Maganu seekke xawise kuliosiri. Goxewa hee'reenna haaqii'no haaqe Maganu xawise kulisi wote Maganu ammanate korkaatu noosi yaate. Daallasu aana hee're assaawayi noore hedewore baala daallasikki aana heedhe tenne assaabbayi nootto hakka wote goxitto gedensaanni togoo haaqe haaqii'ritto haaqe ikkitiro tenneeti yee kulaahu iimi Magano agurranna wolu ayino hakkoye agure xaano tenne mittore assate dandiitino magannasi taaga ubbiyo magannasi maaxaminoricho xawisa dandiitinokki magannasi guwisirannanna insa ledo amadaminota la'neemmo. Xaa geeshsha la'nummo maati misile uurrisita worqete misile uurrisi korkaati maati tini mangiste isi ubbaakki gede taaga worqe te mangiste ubbeenna birru itti daggaino daafira birru itti daggaakki gede assate umuyi jammare lekkate geeshsha baalare worqete calla loosinota la'noommo. Mannu uwe sagadawo gede hajanjoonni mannu baalu hajajo macciishshe uwe sagadino sase mancho calla agurranna hakkoye sase ikkire sunfe la'neemmota ikkitawo yaate. Paaster Maganu batse maassirohe baxantino roduuwa paasterno kayisinte gede konni nugusira Nabukadanatsoorira afa ajjiyoha diikkiyo. Xaano mararsawo daninni mitu mitu manni yaanno woyte isi Maganu nooni yee xa'mamannino no. Hatto yee xa'me kae sufe mayyaanno? Maganu nooro ane daye coyishiishoena, leelloena, hasaawoena, Maganu gorduyi kuliero ani iso harunseemmo yaanno manni no. Kayi halaale coyi'rate ikkiro isi Maganu gorduyi ewelo yee woshshe hasaaweenna lubbote hee'ra mannino noonso dino yitaati hatti wole xa'mo ikkiteenna kayi Maganu hatto asse hasaawoommero halaalinta mannu ammanaawo yine xa'minummoro Nabukadanatsoori dancha lawishshankeeti. Maalalo hende egeninoyikkiricho la'a manna ammanate widira diillishshanno. Manna ammanate widira iillishshaati Maganu qaale fa'namino wodaninni macciishshanna wodani ille la''ate ikkina Nabukadanatsoori maalalsiisaaworichinna mannu wolqayi gobbaa ikkinorichi leella hoogeennasi di''ikkino yaate. Kowiicho xiinxallote borronke ki'neno afidhine xiinxallitinanni heedhinoyi yine ammanneemmo. Internetete kaayyo afidhinori isi addi assine afidhinayina mayitawo mite mite yannara ninkeno shiimmaadda Nabukadanatsoorota ikkineemmo yanna heedhakka yitawo. Yaano mayyaate Maganu kulayi hee'reennanke Maganu yaa gattukkinni ninke kayinni Maganu yaannota gimbe ninke hasi'noommo doogo calla ninkera woyyaanke yine ammanneemmo widira calla guulleemmo yanna nooro hatti Nabukadanatsoori ikkate yaate taata la'neemmona. Paaster Maganu maassiroe. Hanni tenne misile uurrisi gedensaanni woshshatto assinoyi. Mayi woshshatto assini? Hakko qarqara noo Maganu qaali rosiisaankeri maati? Hatte misile mannu baalu gamba yita kulummo'nehona, hakku gamba yino manni lame aseeti, mittu taru manni, ku'u kayinni Baabilooni mangiste giddo silxaane afidhinohu mittuno gatikki gobba gashshitaari murrootu massaggaari beete mangistete akkawawe heedhaari mittuno gattukki fultaa gede assinoyi hakkoye xawo muuziqa godo'litaari abbinoonni. Muuziqu qaali macciishshamaa wote baalunkunni barxasine sagaddinoyi. Yinihu gedensaanni nugusu hajajihu hajajooti muuziqa godo'litaari godo'la jammartaate baalu barxa yee sagadiyo gudisame. Sidiraaqi, Misaaqinna Abidinaago calla sasu manchi calla uurre gatino. Daanieeli wolewa sonkeenna harihoro dafoommona Daanieeli ditsaafamino koye. Hakkoye roommerono isi insa ledo yaate diwa hatte misilera disagada. Iso minaalbaat nugusu wolewa soyekki digatino taaga mangistekki sa'aa yee kuleenna likkete alee Magano likkete aleenni naadiyo daafira xa wole assaawe daggiyo daafira woy nugusu wolewa soyekki digatino. Daanieeli sasu calla hossite uurrite gattino baalu barxa sagada. Baabilooni qafande massinoonni Ayihudooti sase calla dikkitino. Lowo manni hariyo qafadame wolu su'mi dino. Maaraati nookkihu wolu baalu Baabilooni lawe galeyo yaate. Wole magano guwisidhinoonte, alba'yaanni wolu magani hee'roonke ne yaan yitaata Maganu ajajo tamaariyayi lophiyo mannaati. Kuni Baabilooni harihu gedensaanni kayi woy hawe woy afayi hee'renni waajje baalunkunni hakkoye sase mancho agurranna qafatate hadhuri baalu hatte gobba manni sagadiro ane lowo geeshsha xaggeessiroe. Hatte gobba mannira kinchoho haqqaho misilete sagada egennanteorichooti. Kuri kayi Baabiloon Ayihudete mari manni gatikkinni gudisame sagadiro yaate konne sase calla agurra. Hos yee uurre gatino. Na hakkuyiinni marte nugusaho kultiyo nugusa ati Baabilooni aana worootto manni gashshootu aana Baabilooni aana worootto manni ati uurrisootto misilera sagada giwino yite kultiyo taati la'neemmo. Tini sagadate guddaye Maganu mannira albira tini alame goofimarcho iillita wote galagalte ka'aa gudda ikkita tini xa'mo mise. Tenne xa'mo kayisihu Maganu manna angate loosantino misilera sagadde yee giddeessihu Baabilooni nugusaati. Albirano tenne alame gooffawotino manfasaawe Baabilooni nugusi gaxigalchi Ajuujate maxaafa tonaa sasete kiiro tonaa mittete nooha la'neemmo wote baattote mereerinni mittichu gaxigalchi fulanna laummo yaa. Kunni gaxigalchi gerechu buuda afi'noho. Gerechu buuda afi'rokkira coyi'raa wote kayinni xuxxuufu gede coyi'rawo. Mito mito amalesi la'nanni wote gerechuyiha lawawo. Gerechu Yesuusaati, Yesuusa lawawo. Coyi'raa wote kayinni xuxxuufu gede coyi'raho yaa. Hakkuyi gedensaanni kunni albaanni la'neemmo wolu gaxigali no baaru giddoyi fulinohuna Maganu aana xonote qaale coyi'rahu gaxigalchi wolu gaxigalchi noona hakkuyi gaxigalchi wolqa ubbiyotanna hakku gaxigalchi madiriyotaati la'neemmohu baaru giddo fuli gaxigalchi. Hakkuyira xa kuni layinki gaxigalchi baattote giddo fuli wolqa aannosi yaate. Taaga madiriyooti mada galagalte hurtawo gede assawo. Madasi hurtawo gede assawo. Hakkuyi gedensaanni madasi hurtu gedensaanni madiriyohu madasi hurtiyohura baattote te baattora hee'rawo manni baalu sagadawo gede assaasi kuni gadigalchi gerechu buuda afi'nohu coyirawote kayi xuxxuufu gede coyirawo gadigalchi togoo kaona hakku gadigalchi manna baala hakkuyi umi gadigalchira sagadawo gede giddeessanno. Hakkoye xa koye Daanieeli maxaafi aana la'nummo qaale baala la'neemmo shiimano jawano ajano akkalano borojjichono naxano baalanka gashshootu aana noohano gashshootu aana nookkiha baala gargalcho sagadawo gedenna isiha malaate adhawo gede giddeessanno ya. Xaadooshshe la'e taaga Nabukedanetsoori Baabilooni misile uurrisse Nabukedanetsoori yaate Nabukedanetsoori gashsha Baabilooni misile uurrise tenne misilera sagadde giddeessi. Xaano alamete goofimarchoho no tini sagalete guddaye galagalte ka'ao galgalchoho sagaddaakkirinna isi malaate adhitaakkiri hirtaanna hidhitaakki gede assa giddisiisa giddetenni galgalchoho sagaddaa gede assanno yaanno yitawo hassaawino yaate. Hatto yitawo hassaawino yaate. Na hakka wote me''e hokka Maganoho ammanammoommore ikkine leellineemmo. Sidiraaqi Misaaqi Abidinaago gede dee'ni andi sagadeemmo kunnira yine halaaleho uurrineemmori ayeootikka? Sidiraaqinna Misaaqi Abidinaago aana dayiffatani albira ninkerano daggaatto fonqolo daggawo ninke aana. Ninke aana daggawo yaate. Woy xa lubbote hee'neenna woy oosonke aana dagga woy ninke aana daata dandiita gayi qaalu aanano hattoorichi albira daanno gede aju akkalu meyaa labbaahu nugusu taru manchi baalu gargalchu malaate adhaa gedenna gargalchoho sagadawo gede giddeessinanniti yanna daggawo yiine qaalu aana tsaanfoonniti noo daafira ayeti tenne assaahu hakkoye baattote mereeri fuli garagalchooti tenne assaahu na hattoori daannoti xaafantiyona guwisidhe yiniwa baala guwisi'rate dihasiisanno. Ronsoommota Maganu roso Maganu qaale anfoommoha lawe galate yine calla Xa koye la'nanni wote kuni manni Maganu guwisi'ra lophiyoreeti Sidaaq Misaaqi Abidinaago beete maqidesete akkawaawera lophiyo guwisi'ra marcho labbaaro affiyona xaano dargulla soorramiyona isoonti lawe yaate dandiitaa hasidhuru dargulla soorramiyo ikkina isoonti lase xa kawichira dangummote birere ichiti ko'o gatteenna ko'o beete maqidasete assineemmori hakkiiti hakko gatteenna xa koye Baabilooniti hee'noommona Baabiloonaawuyaane lambe Baabiloonaawete maganna magansi'no yaate dandiitaa. Baalare ishshite nugusa ajajanteyo ammanansa kisaari ikki wote kayinni halaale kisaari iillihu gedensaa kayi halaale uurrite gibbiyota ati la'neemmo. Baabiloonaawuyaanete maganna dimagansi'neemmo yite gibbannaati la'neemmo. Na hakka wote ninkeno halaale uurrineemmore Maganu assonke yaate hasi'reemmo. Paaster Maganu batise maassirohe danchu daninniiti tenneno xaphi assite woroottonkehu. Baxantinoyi roduuwa macciishshaanonkenna daa''ataanonke Wona rodiinkeno kayisinte gede tenne hedo aana addi addi coyeeti la"a dandiineemmo. Mittu alba kuri sasu Daanieeli ledo mitteenni hee'reeti fonqoluno daanno woyite qarruno reyonno daggaa woyite huuccattote Maganu albaa shiqaahuna xa kayinni kowiicho Daanieeli danfeemmo alba umo assine su'mano woshshinannihu Daanieelinna jaallasi yinannitina kowiicho kayi Daanieeli dino. Tini maricho leellishshanke yineemmo woyite yanna daggawo yaate baalunku umisi uurraati. Xa mitteenni beete kiristiyaanete gede ikkine ammannammora soqqammammora qarruno daanno woyite mitteenni fullammora dandiineemmo. Kayinnilla hatti hattoonni calla suffaata ikkitino ikkitanna yanna daggaa woyite baalunku callichu uurra yanna daggaata leellishawonke yaate. Daanieelino hatto yee callichisi uurriyo yanna no. Kuri sasu su'ma anfeemmokki yannawa doobbiyu balera tugama geeshsha callichisi uurriyo yanna noona ninkeno calla uurrineemmo yannara wodaninke giddo Maganu qaale ammandammo hasiissawota la'neemmo yaate. Kowiicho maalalsiisawo daninni leyawo cigile hojja lee cigile godowa yaanni worewota la'neemmona lee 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 yitawo kiiro gumuloteno wona paasteri kayisinte gede moyichu kiiro ikkite daggawota lee xibbenna leyana lee dan ikkitawota la'neemmona tini mayyaate yinayita la'neemmo woyite hala'lado rosooti albano ajuujate maxaafa la'noommo daafo badheeggineno la'inara dandiitinanni ayino ikkenna kayinni Maganu wolqa Maganu halaale Maganu ayirrinye kisaawori daanno woyite kuni dikkaaho yinammora kawi disaeemmo disaeemma yinammora hasiisawota Maganu qaali kulaonke. Paaster Maganu maassirohe. Kowiinni sunfe la'neemmohu the taste of fire woyim giirate fonqolootina hanni kuni giirate fonqoli maricho leellishaaho konni qarqara Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Sidiraaqi Misaaqi Abidinaagoora fatanu ammanansa fonqolantinota la'neemmo. Wona yummo'ne gede kono guwisidhaareeti qixxe ko'ono guwisidhaari daggeyo Magano guwisidhaari Maganoho sagaddaari daggeyo gobbansara noote beete meqdesete giddo beete meqdesete agelgiloote no yaatena guwisidhaari daggeyo xaano koye hatte guwisira doollo insana guwisidhaa halla kayinni soorrino yaate guwisidhaa Maganilla soorramiyo እና ise isoontilla huuccatto isoontilla gulupha iseentillana ninke kayinni mannu tenne misilera nafa uwiha ikkiro ninke kayi Maganinkera umbeemmo manna lambe galleemmo yituro dandiitaa hoolaansa dino. Kayinnilla Maganoho uurritiyota la'neemmo. Gibbiyota la'neemmo. Mayiraati? Sidiraaqi, Misaaqinna Abdinaago magansidhanno Magani addi Maganooti. Baabiloonaawyaanete Magani ledo xaadooshshe diafidhino Maganooti. Zedaagimi leenna shoolete aana macciishshi Israeeli macciishshi Maganinke mitto Maganooti. Wole lowo maganna giddo mitto Magano dikkina callichisi Magano. Abiraami, Yisaaqi, Yaaqoobi Magani gedee Magani wolu dino tenne alame aana. Abiraami, Yisaaqi, Yaaqoobi Magani alame kalaqino Maganooti. Baabiloonaayete maganna kayi mannu loosino magannaati, angate loosooti. Macca afidhino macciishshitaakkita, maccansa dimacciishshitaate, illensa dila'aate, angansa diamaddaate, Mannu loosino loosooti. Kunnira konne seekkite affino Sidaaq Misaaqi Abdinaago. Xaano layinki hajajo aana tonne hajajo giddo umi hajajo alba'yaanni wolu magani ikkoonke wole magano magansidhooti. Layinkiti si'iletenna misilete lawishshiishshaho haqquyi, kinchuyi, siwiiluyi, birruyi, worqete loonsoyi magannara sagaddooti, guwisidhooti. Hakkuri tenne tamaartayi lophitinoreeti kuri seekkite affino. Xa Baabilooni daggino daafira mayira soorrita ammanansa? Mayi haaruri ma dayi? Hakku magani toontillawe xaano kowiicho. Haaruri ma dayi? Hakkiichinni soorrate dafidhino. Uurteta la'neemmo. Muuziqaa godo'litanni muuziqaa godo'litu wote mannu baalu nugusu ajajo ta nugusu ajajo macciishshe baxxaye sagadi wote hossi yite uurrite gatti. Hossi yee uurra mageeshshi geeshsha kabbaade laffino mannu mereero calla ikka. Callicho uurra likkete alee kabbaadete. Mannu baalu dassayi nooti yineemmo. Mannu baalu ikkayi noote. Mannu baalu hasaawa gede hasaaweemmo, mannu baalu uddiraa gede uddireemmo, mannu baalu taa gede iteemmo yaa dikkiyo Maganu ammanino manni wolu manni ledo daggu bubbe ledo baala mittee haraaha dikkiyo. Lubbote noo qilxi'me wayi ledo dadha reetiyotilla hadhawo. Maganu manni hattee reetiyo qilxi'me gedeeha wayi duhe dayi wayi ledo mittee haraaha dikkino. Maganu manni wayi saakkiina mittee haraaha dikkino. Na hosite horte gatteyo. Hakkuyi mikinaati kassansoonninsa. La'ayi noori sagaddeyokkita affu wote nugusiwa marte mayyiteyo nugusa konne manna sasenka gashshootu aana woroottohu ateeti mittete ateeti laakkita tini kuri Ayihudaawe manni sasunkunni tini sase ooso Baabiloonaawuyaanete maganna dimagansidhanno disagaddanno maga wole hatto yaa mayyaate Baabiloonaawuyaanete magannara ayirrinye diuyitanno. Silxaanete aana worootto gashshootu aana worootto ateeti. Hiittoo mannaati woroottohu magannanke sagadra ayirrinye uyitaakkire magansidhaakkire woro. Saakkita wole magannanke calla ikkikkinni xa kunaati xa xaxatine yannay nafa ati uurrisootto misilera mannu baalu woy sagadanna sagandeemmote gibbiyo. Nugusu likkete alee hanqe woshshe xa'miyonsa yaate. Tenne magannanke sagandeemmo yaa'ne halaalehoni yee xa'miyo. Hakka woteeti wona eote aana nabbambummo qaale coyidhino. Kunni anninke qolleemmo wole deera kunni coyi daafira. Hatto yaa mayyaate? Kuni coyi amaaletenna malu tidhamaaha dikkino. Ki'neno konne agurre, anino konne agureemmo yinanniha dikkino kuni coyi. Ammananke ledo amadamino coyeeti. Araara hasiisaaha dikkino. Araara hasiisaaha ammananke ledo amadamino coyeeti. Yineemmo wolu dino. Ninke mangaasi'neemmohu Maganinke tenne bubbanno giira gatisaanke hatte ammanne. Miteekke kayinni gatisankera hasi'ra hoogiro hasi'ra hoogiro nafa tenne ati uurrisootto misilera ninke guluphineemmokkita afatto gede kulleemmo. Seekkine kulleemmo. Hasi'riro goowa murate, giwiro giirate giddo tugate. Baxire assate dandaanno nugusi albaanni uurrite hoshshite uurrite qecetukkinni shashshafantukkinni waajjitukkinni albasi togo hiissite illesi la'ayi afi Maganu gatisaanketa afi. Gatisara kayi hasi'ra hoogiha ikkiro xaano seekkite afi tenne uurrisootto misile sagandeemmokkita. Layikki dileemmo'ne lame giwinonsa yaate. Wona gibbinoonniro xa wole dileemmo'nena wole kaayyo eemmo'nena layikkitana ise nugusu shiima geeshsha insara wolootu hattote gibboommero hakkeeshsha ayirrinye diyaanno. Hasaawayi nafa yanna diguda wolootaho. Daanieeli Magano shiima geya afino daafira galagale baala badhe hige harate nugusu fiqaadanyaho badhe hige harate baalare muuziqa godo'litanno galagalte godo'litaa gede wona assine baala galagalle assina mayra kunni manni sagadara wole iddire uyinansa wole kaayyo dee'ni isagande hakkuyi gedensaanni nugusu mayyii Maganu gatisaanke isi ayeti? Maganu. Sasenna tonaa onte Daanieeli la'neemmote isi Maganu ayeti? Ane angayi gatisaa'nehu ane angayi gatisaa'nehu isi Maganu ayeti? Mito mito tini silxaane dimbissaa manna dimbeewu gede assitanno. Maganu ayetiro berolla kule kaiosi, tennella kule kaiosi. Haaqii'riyo haaqe kuliwote, kulisiwote. Daallasisi aana hee're marcho assaawiyota kulisiwote. Ise konne manna baala qafade kawa qafada mannu Israeelete ooso Ayihudootu qafadante dagga gede assitinote nafa Maganu angaati ikkina isi wolqa dikkitino. Mannasi Maganu sayise uyino daafira. Ikkina Nabukadanatsoori wolqa dikkitino konne manna qafadame hakkiira mara gede assitino. Maganu isi ayeti? Xa Maganu ledo sharro jammarino yaate. Mannunna Maganu li Maganinna Baabiloonaawyaanete Maganu sharrantanno yaate. Nabukadanatsoori isi Maganu ayeti? Yinotaati la'neemmohu. Na kuri manni kayinni iimi daggino wolqa uddidhe nugusa mitteegeno waajjitukkinni Maganinke gatisaanke gatisara hasira gatisankera hasira hoogiro nafa disaganneemmo. Ninke gedee mannaati. Maala uddidhinore Ikkollana kayinni mannu Maganoho sagada rosiro nugussate albaanni diwaajji. Nugusuwi alee ikkino nugusi albaanni barru tuqa shiqayi hosaa manchi Maganu zuufaane shiqa egennino manchi mannu zuufaanewa shiqawote dihuxira togo ikkitu. Nabukedanetsoori roorewo nugusi albaanni hosiisiwa daafira insa soodo gutte ka'e Nabukedanetsoorira aliidi ikkino nugusi ledo hasaabbawo daafira Nabukedanetsoori ille diwaajjishshansa. Bubbaa girano diwaajjishshansa. Maganonsa egennitino daafira yaa hee'noommo darga agurre wolewa ha'neemmo wote ammananke ninke ledo adhine harate hasiisanno. Ameerika ha'nummoro taaga hee'noommowa Sidaama hee'ne ammannoommo Magani disoorramino, dargulla soorramino ikkiro. Dargulla soorramino ikkina Maganinke disoorramino. Maganinke isoonte birenke gede. Jiro afi'nummoro Maganinke disoorramino, ninke honeetilla soorramino. Dancha makeena hidhinummoro disoorramino Maganu, ninke huneetilla soorramino. Bunxummorona disoorramino Maganu. Disoonte. Na Daanieeli kuri sasunku qafadame mari wote Dargulla soorramona Maganinsa isoontilla Maganonsa adhiteeti adhino. Halaale uurritino yaatena ninke ammanano hattoota kaajjitinota ikkitaa gede affukkiitiwe Maganu gatisaansaata dikulino gatiseemmo'nena e'e gidde dino gatiseemmo'nena e'e yee dikuliyonsa. Miteekke gatisaa hogirona miteekke itante gatturona ammante te'eo ita qarru Maganu itanta giira attaansa gede faqqade ikkiro isi fajjo ikkiro maa qarru isi aliidiho insa angasi loosooti dikuliyonsa wo'muyi wo'ma giirate fulleemmote yitaa hedo dinonsa fula hoogaseno dandiitawo yaate Maganu dikuliyonsa maatiro isi hedo maatiro ani amade noommo'ne albira qixxeessoommo'ne konne darga ikkino daafira bashshi yitinoonte yoommero Maganu kuliyonsa daafira ikkino dikuliyonsa giirate fultaata dikuliyonsa Maganu Maganu ammante calla ikkino yaate. Paaster Maganu batise maassirohe danchu daninniiti xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa lame coye calla koyise suffawo xa'mo'ya widira hige hareemmo. Mitte kuri sasu Ayihudete wedelli isi lawisiisoommerona ani di misilete kumbulay noommo di sagaday noommona mulla caamulla tidhameoea usudhoommo yeella heeshshi yoommerona kageeshshi qarri giddo mayira awo sa'a dandaanno woy yinammora dandiineemmo. Insa kayinni hattee didoodhino. Techo mararsawo daninni ammananke halaale dihakkeeshshi giirayinna dihakkeeshshi reyonnina shiimurichi hirranna la'neemmona ko sasi wedelli kayinni hakkeeshshiricho fonqolaansaha dandee sainota la'neemmo. Layinki coye kowiicho la'neemmohu Maganu ayeno giddeesse magansi'rasi gede assa ikkita la'neemmo. Iyyaasu yaanni ki'ne magansidhinayiha techo doodhe. Maganu Magano ikkiro iso magansidhe. Dee'ni maganna kuriiti yitinayi ikkiro insa magansidhe. Magansidhinayiha doodha dandiitinayi. Aninna mini'ya kayinni Magano magansi'neemmo yinota la'neemmona wo'ma woyite la'neemmohu Maganu doorshu Magano ikkinotaati. Magano agurranna lawishiishshu woy kayinni kaphu maganina wo'ma woyite giddeessate coye giira amade urde amade yeemmota ikka hoogginiro ani magansidhe yeemmo gaara magansi'ra hoogginiro ane magansi'ra hoogginiro yee wolqate ka'a ikkinota la'neemmona techono ninke halaalinta Maganu oosootiro Maganu baxilli heeshshonkenna qarqaranke wo'maata la'neemmo. Kayinnilla ammanano lainohunni ikko wole coyeno lainohunni ikko wolqa calla horonsi'neemmore wolu aana ninke hedo massine duunneemmore ikkinummoro hatti Maganu akata ikkitukkinni Sheexaanu akata Baabilooni akata ikkitino daafo ninke nene seekkine la'nammo hasiisawota la'neemmo yaate. Paaster Maassami lame xa'mooti gattaeti. Umi xa'mo'ya ikkitaahu hanni shoolki manchi daafira Maganu qaali mayyaannoro haransite worattonke. Sase mancho sasunku gibbu gedensaa maassine nugusu lowo geya hanqe giira lamara ero asse giira lamara ero asse wona hatte giira koye misile giira nookkiha loonse danfayi hatte misile giira qixxeessinoonnihu worqe misile loonsi wote hatte misilete dana aateeti. Hundase giira hattee giirroonni. Gedensaa hatti giira taaga misile loonsayita qa'mini giira horoonsi'ni giira xa manna tungayita ikkiti. Taaga misilete qixxeessinoonni giira xa lamala ero assinoonni. Lamala ero asse likke dalee iibbishshino. Iibbinshe giira giirre wonawiinni lamala ero roortino giira aana konne sasenka manna nugusu hanqo qiissate yaate. Bo'nite giirantanna lae oso'lara yee hasi'rino isi. Kuna la'e ana hajajamaakki asseemmote. Na Baabilooni magannara maganna sagaddaakkire asseemmota la'e kunaati yee wolootaho baala roso ha'ranno. Jawaata manna maranxoonni jajjabba wolqa afidhinore doorroonni. Konne sasenka manna uddanonsa noo gedeenni gamba assine xaante angansa usurre jawaatta manna insa tuggaare giirate giddo tuggaare doorreenna insa giirate giddo tuggino. Giirate giddo tungayote mitore ikka danfoommo. Mitu mitu hattee la'a baxaahu no yaate. Hiittoo yanna mitu mitu hattooricho la'a baxaa. Masmari'yalla fushshitaata ikkiteenna ikkina hattoore la'anna mannu uurre la'anna lae mannu Itophiya ninke gobbara. Manna assini gede assinanna mayira assinayi mayira shawwu nafa yee dilaa togo uurre la'awa mannu sammi oso'layi manna banxita assinayi jawu nafa hayi ooso diya hattore la'ne mito mito la insamma hasidhino maati kuri Maganu manni giiramanna wiliilanna xiniinanna laateeti hasidhino. Insa hasidhu gede ikkikkinni insa tugguri hakku jajjabbu manna hakkoye giira ittino. Giirate iibbilli gobbayidi insa itiyo hakkuri. Giirate mereero tungiri kayi usurroonninsa siiwo calla itanti wolu itameyori dino. Wona surre tungoonnina giirate e'u gedensaanni giirate giddo kawanna ka'a higa jammarti. Shurri shurri hara jammarti yaate. Wona insa sase hollana xa shoole ikkitino. Nugusu xaggeessire mayyii? Wona ninke disase usurammo mannaati giirate giddo tungummohu. Ee, ani kayi shoole tidhamino manna la'anni noommo. Shoolkihu kayinni addiho Maganu beetto lawaho. Maganu beetto kunni albaanni afe egenninohu gede. Mayiraati hatto yaannohu? Addiho yaate. Shoolkihu alba. Isi hakku ayetikka kun shoolkihu Maganu beetto lawaho. Ayihudootu sokkaanchohooti yite tirtawo. Kayinni kuni Maganu beetto lawahu ninkera Yesuusa. Gana maala uddire ilamikki albaanni Maganu beetto. Giirate giddo tungoonnire oososi kaa'lateeti mereeronsa leellinohu. Isi ledo hee'niha ikkiro giira digiirate. Isi ledo giirate mereero hee'ra woyyitawo. Isi nookkiwa gannatete giddo ofollinanni ofollinanni. Kalaqamu higgeeti yineemmoti kalaqamu higgeeti yinanniti giira kalaqamu higge afidhino. Angate kinsiha ikkiro kultaa'ne kalaqamu higge giirate giiranniti maatiro kisidhinoonte. Kisidhiniha ikkiro ittaa'ne. Wayi kalaqamu higge afi'no. Wayi aana da'na diqaanfayi. Mittoricho wayi aana worrayi wote aariyoricho wayi aana worrayi wote egemmamawo yaate. Tini wayi higge. Doobbiichu kalaqamu higge afi'no. Hinkosi maala ittaa gede ikkite kalaqantinote togo lame hinko afi'no. Guraanna qiniiteen maala cirtaata, miqicho cirtaata, hiiqqitaata yaate. Isi galaawa martiniha ikkiro isi'niha ikkiro isi soro dikkino isi bale harihu soriyohu yaate. De'na isi bale. Sagale afira afiriha ikkiro ita martasi. Maganu kayinni kalaqamu higge soorra hasi'riha ikkiro Isayaasi shoyillina sase la'niha ikkiro giirate giddo ittoha ikkiro ditamatto. Wayi mereero ittoha ikkiro wayi degemmahe. Maganu qaafi yeero wayi aana qaafate dandaatto. Maganu e'e yiituro giirate giddo e'e Maganu kaa'liero itamittokki fulate dandaatto. Ati baxxe odi giirate mine. Shoolkihu Maganu beetto Yesuusaati. Giirate tungoonnita oososi kaa'late dayino mereeronsa ikkawo yaate. Xatewono hattoo giira hattoo giira nookkiha ikkate hattoo giira hoogate dandiitanno. Hattoo giira giddoonni sa'nanni hee'noommoha ikka hoogate dandaanno. Addi addi aynati qarri giddo sa'inanni heedhinoonniro addi addi aynati qarri mereeroonni sa'inanni heedhinoonniha ikkiro xibba ikkate dandaanno. Maganu Yesuusira kulle. Isi dayiha ikkiro hatte giira giddo kiiru fulate dandiitinanni. Hexxo murtinoonte. Maganu oososi hawiyooti yanna dino. Giirate giddo kuri dawiyo, Daanieeli doobbichu bale giddo dawiyo. Maganu isira ammanantiyore hawe degenni dihawaa'ne ki'neno. Na shoolkihu manchi Maganu beetto lawaa yee Nabukedenetsoori coyi'ri manchi Yesuusaati yaate. Paaster Maganu batise maassirohe baxantino roduuwa hagiirsiissawo Magano afankei boo'nisiissawo naaxxisiissawo hedooti xa la'noommohu. Maganu su'mi maassaminoha ikko. Tenne aana mitte calla hedo wore gumulote xa'mo'ya widira higareemmona shoolkihu daye gatisasi nugusuno hedeo gede ikkikkinni hedeo ikkiri tuncu yeennasi mase kae galagale Maganu bayirreenya lallawasi lowo geeshsha hagiirsiissawotano ikkiteenna wo'ma woyte kayi kuni togoo calla ikkawo ikkitano la'neemmo. Mite mite Maganu ooso la'neemmo woyte Isayaasiu, Zakkaariyaasiu togoo Nabukadanatsoori gedenni bushuullu nugussa angaati lubbonsa sa'inohuna Yohaannisi cuuaanchuno goowa murreenna reyinota la'neemmo. Wolootuno ammanatenni techo geeshsha lubbonsano lede addi addi baatooshshe baattannaati la'neemmohuna bayiru coyi kayi maati? Maganu bayira ikkinota, Maganu la''aata, aye qarrano, aye shettono, aye xiiwamano Maganu afikki ikkitaota ikkiteo ikkitaati kowiicho la'neemmohuna mito togonni Sidiraaqi, Misaaqi, Abidinaago gede giirate mereeri daye gatisaawota la'neemmo. Mito giira hige marawo ikki gede doogga cufayi gatisaawota la'neemmo. Mito kayinni giirate giddono reenna gatisaawota la'neemmo. Giirate giddo reenna gatisaawota, ee gatisaawota. Mayira? Hiitto? Maganu qaali kulaanke woyite konne maala calla shitaware waajjitinoonteeti yaanno. Maalano nasseno hegerera hunara dandaannoha Magano waajjeeti yaannohuna tini maalu reyo yannate geeta ikkiteota gumuloyita ikkiteokkita la'neemmona bayira reyonni bayira cubbunni daggawo hegere ba'ay Maganu oososi gatisawota la'neemmona Maganoho bayiru galati iillosi. Paaster gumulote xa'mo'ya ikkitaoti hanni kuri sasu wedelli ammana lowo geya maalalsiissawotena isi togoo ammana hiittoonni afi'nayite tenne ammana foji maatiro haranchuyi worattonke. Mitu mitu ammana lakka'nayihu mitu mitu ammanansa jawaatate ammanansa laafate togoote yitawo ammanansa huuccattonsa huuccattonsa Maganu huuccattonsa qoli gara la'ayti. Lawishshaho makeenansana da'ay moole martawote mannu baalu makiina makeenu makiina uurrise dargu amadamino daafira makeena uurrisidha hooggawote Maganu xa koye makeena'ya konne uurrisireemmowa xa tenne sa'ate ati qarra'ya baala afoottona konne makeena uurrisireemmowa ati uue ati qixxeessi ite huuccidheenna aggaxame kawanna ka'a higgawote mitto makeena uurrisidha akkiro huuccireenna huuccatto'ya higgu ammana'ya Maganu ayirrisita. Mito mito koye beetekiristiyaanete ምስክርነት ፕሮግራም la'ne wote ofolshiishaare la'ne Maganu ana lowore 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 assiyoete marchooti yinanni wote ammanansa ittoota jawaata ikkiteyota kulate makeena uurrisireemmowa hooge kawanna ka'a hige jajjara hee'reenna Maganu xa konne makeena uurrisireemmowa hooge mageeshsha qarramummota afootto atina leellishe yuummota Maganu qixxeessie anga aanai. Hattoori shiimaaddurinni xa'midheenna xa'midhe afidhurinni yaate. Hakkuyinni hakkuri aana uurriteyori ammanante. Huuccidhiyori afidhuha ikkiro ammana afidhiyoreeti yaate. Huuccidhiyori hoogguha ikkiro ammana dinonsa yaate. Hattoore dikkiyo Maganu ledo godo'linayi godo'le dikkitiyo ammana. Ammana Maganu ledo noo xaadooshsheeti. Mittimmaati. Maganu ledo Magano seekke gillesi afino manchi ammana noosi yaate. Iso gillete anfiro afoommo andi waajjeemmo. Phaawuloosi ani ammanoommoha afoommo. Dimannu kuleennasina ille umi'ya afoommo Magano ani ammanoommo Magano umi'ya afoommo seekke afoommo. Magano afa umise waajja huntawo giddoyi. Magano afinohu aye waajja? Gillesi afinohu yaate. Aye afa? Konne afiroomma ikkiro, konne uyiha ikkiro ammaneemmosi, konne aa hoogiha ikkiro hakkuri xinqisiisi'neenna uyinkero ammanneemmo, aa hoogiro shoshshoggita ammanatto ammana ammana dikkitino. Daanieeliuu gede kuri Sidaaqi Misaaqi Abidunaago gedeeti ammana yaate. Aa hoogirono isi Maganoho, uyirono isi Maganoho. Aa hoogirono baxaae, aa uyirono baxaae. Uyinoe daafira calla dikkino. Magano gillesi afino manni ammanasi togoote yaate. Kaajjadote. Diwaajja. Ibraawuyaani tonaa ammanate wolqa la'ne. Ammana wolqa afidhino. Lowo wolqa. Jawaata wolqa. Tonaamittete aana tonaamittete Ibraawuyaani la'neemmo manni baalu ammanate assinore la'ne. Baalare kulayi kulayi hare sajjina layikkite aana Gedeeniuu daafira, Baariqiuu daafira, Samsooniuu, Yoftaheiuu daafira, Daawitiuu, Saamueeliuu daafira, wole nabiyaate daafira baala coyi'rate yanna dikkitae. Insa ammanatenni mangistaate qeeltino. Gashshitaare mootolle baala qeeltino ammanatenni. Keeraanchimma assitino. Uyinoonsannita uyinoonsata hexxote qaale afidhino. Doobbichuha afoo cuffino. Giirate wolqa qeeltino. Giirate wolqa qeeltino. Bisete ni fultino. Bise qeeltino. Na ammanatenni doobbichu afoo cufate dandiinanni. Ammanatenni giirate wolqa hunate dandiinanni. Ammana assitaakkiri dino yaate. Hattoo ammana daggahu mootichu ledo togo assine amadammiro. Amadammiro. Na ammana wolqa afidhinote. Ammanino manni diwaajjawo. Magano ammanino aye waajjawo? Magano ammanino. Anni kulle. Aye waajjawo? Rooriidi Maganu Magani albaanni guluphinohu nugusu albaanni uurrawote mittore lawe dileellanno. Dihuxirawo. Ikkiri baalu dimasisawosi. Wodanisi be'e diyaanno. Goxichisi danchaho. Di baalu diwo'minosi daafira, ammanino daafira, Maganu ledo'ya no yaanno daafira. Taaga bubbe sa'u gede tino sa'ao yaanno. Taaga meuwi fushshinosi daafira, me''e bubbe fulino daafira. Taaga dambali sai gede kuni dambalino sa'ao yaanno. Taaga sayisie Magani konneno sayisao yaanno. Isi ledo hasaawa. Na ammana koye shiimaadduri afi'noommorina hoongoommori hakkuri ledo taashshine la'neemmota dikkitino. Konne afi'nummoro ammana jawaatate, kuni hoogiha ikkiro ammana shoshshoggitaata ikkate dafiinno. Ikkiyote milli taakkite. Hattoo ammana daggahu hiittoonniiti? Mayinniiti afi'nayihu? Isi ledo mitteenni hosatenna galatenniiti Yesuusi ledo. Huuccattotenniiti. Amma qaalunniiti. Qaalu ledo sayisa isi ledo sayisate yaa. Albasii guluphateeti daggaati hattoo ammana. Maganu hattoo ammana hoonke. Paaster Maganu batse maassirohe baxantino roduuwanke macciishshaanonke daa''ataanonke Maganu bayirreenya Maganu wolqa Maganu baxille Maganu soorrantannokki hedo kowiicho la'noommo yaate. Su'misi maassaminoha ikko. Miteekke Maganu iso ammantinore gatisawo yinanni woyite iso ammantinokkirira bushaho yine hendara dandiinanni. Kayi hatti halaale di''ikkitino. Kowiicho isi wolqa gaaramayi nooha Nabukedenetsoori nafu la'neemmo woyite wonalla Sidiraaqi, Misaaqi, Abidinaago massite tuggure giira anga aana shitinota Maganu qaali kulaonkena gedena kayi kuni mase hattee giirara afuu widira mare yaanno. Kuri sase woshshaa woyite Yesuusi iso umosi agareosita la'neemmona Maganu baalanka baxaaha baalanko anna baalunku iso afanna iso ammanate widira hige daanno gede baxawo Maganu ikkinota la'neemmo. Kowiicho wole coyeno la'ne sa'neemmohu Sidiraaqi, Misaaqi, Abidinaago kassassu mannoota la'neemmo woyite giddonsa hinaasuyi wo'miteota la'neemmo. Kuri mannooti wole gobbayi dayinori, hare dayinori, ninke roori, ninkera alee hige mootoonshe adhi yitaoti giddonsa itteota la'neemmona hatti kayi dancha hedo dikkitino. Magano Magano ane lossie, ane looso maassiri, ane gotti assie yaa lophote loosa jawaata Lophote widira qolte massitawo amanyootubba heeshshote giddo latisa hatti dancha coyeeti. Kayinnilla hinaasuyi wo'me eweli ikke ane rooraawa, ewelicho ikkite ane roortawo, hadhe daggeyooti yinanni hedo gumulose dancha ikkiteyokkitaati la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro kuri Maganu ooso hee'ra hooggoommero berolla huuccite Maganuyiwi dawaro abbiteyore hee'ra hooggoommero insa heeshsho nafu te yannara lubbote heedha ikkireeti. Nugusu reyo baalunku aana lallawiyotaati Daanieelinna kuri sasi huuccidheenna Maganu dawaro qoleenna baalunku gateyo. Insa aana kayi bushate ka'eyota la'neemmo. Tini bushate ka'ansa diuurriteyo komannootiti. Ga'a hembarrano Daanieeli doobbiyu bale giddo tugisiisseyota la'neemmona kayinnilla Maganu Daanieeli gatise gumulote kaayyo oyenna oyenna gibbiyore insa umonsa doobbiyu bale giddo ubbawo gede ikkiteota la'neemmona ninkeno heeshshonke giddo Maganu aannonke kaayyo higate iso afate isi doogo widira marate aannonke kaayyo hunneemmokki gede lowo geeshsha qixxaamba lowo geeshsha qorophinammo hasiisawo Maganu kaa'lonke. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke kowiicho gumulleemmoha ikkawo Maganu fajjo ikkiro daggawo lamalara ontikki xiinxallo haa'ne shinqeemmo. Ontikki xiinxallo birxichi yaannohu from pride to humility boo'natei naaxxatei umo heeshshi assa meessaneene Maganu albaanni heeshshi assate widira yitaawotena hattee xiinxallo haa'ne shinqammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito tenne xiinxallubba wolootaho iillitawo gede beeha share like assa habbinoonte techo xiinxallo gumulate ane ledo Magano galanto. Baxamootto annanke bayiru anninke techo xiinxallo aana kaa'loottonke daafo sase ate ammantiyore gatisootto bayira gatishshikki gatisootto daafo xaa geeshsha oosokki leyo uurritay gatissay kaa'litay nootto daafo su'mikki maassamo. Annankenna mootichanke hattoo ammana aattonkera anfoommo halaalinni gumulu geeshsha hattoo uurrinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Annankenna mootichanke wona eote huuccattote albakki shinqummo hedubba xaano galagalle kayinseemmo. Hakko seenne roduuwa addi assite la''attora ate anga insa ledo ikkitara qaensa iillishattonsara keeruyi huucci'neemmohe. Gobbanke ati addi assite la''attora halaalu baxillu ate waajja keeru mooha gobba ikkitara kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Annankenna mootichanke kanchafareno la''attora addi addi daninni noo qarrubba xissoyita usuru aana noo roduuwita addi addirita ati la'e gobbanke taashshattora huucci'neemmo. Maassami banxeemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara ontikki xiinxallo xaandammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassame. Huuccireemmohe, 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 eegameemmohe. Anga'yanna wodana'ya ate wido kayise, umo'yanna daga'ya albakkiinni sayise, huuccireemmohe. Ermiyaasi biidha mundere Maariyaanni laamate cubbo Daani'eeli albi annowata Sao kulanni agintambo Mannu shede qoteho dukke Woxarattu mittu mittunku Museno yiihe anehune Eeggote manna kulattonku Anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrisho fushshattora. Womu Daawiti ate alba hasiri daga hudidhu waro Iyyoobi oososi daafira shiqinsho eeggote kakkalo maarokki batinye aggaxxe urroommo daga'ya riqiwe barshe sao sarxe agure yoommo albakki agintaawe anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrisho fushshattora. Atewa higgu ikkiro su'mikkinni woshshanteyo daga baattonsano hursatto gede diriirsite maarote anga ate qiniitichonni xaarte qaagge yootto hexxote qaale aju akkali mi'a labbaahura Magano qaasi ate caale anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrisho fushshattora. Ko'ira owaatanni anfo anjoora faro kule sassaqamikkinni arara ate alba fushshire fule massagaanotenna dagate afo warrawo xaadattora huucciroommo Yaabeetsi gede daga'ya daanna fadattora anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara Daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yaanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Baatto ikkitonke akeldama yannanke hatto ikkaboodi ayirrinyikki xeertironkena eeggote mannakki ati wodi ate xawu farro diikkaw ikkanno ikkinnena umo arangamikkinne ayishite keerensinke hiqqite rumo anga'ya ayisiroommo albakke yasiroommo marokke hucciroommo su'makke woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yaanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora tunsichu yaanna sayisattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora xalalle tarrishu fushshattora xalalle tarrishu.